Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Lalu Muhammad Taufikur Rahman dengan NIM 21211014. Oke, di video kali ini saya akan membahas materi tentang persamaan diferensial. Dimana di sini persamaannya reaction min y per 2 sama dengan e pangkat min t. Dimana ini kita disuruh mencari solusinya. Jadi di sini kita ketahui pt-nya sama dengan min setengah, dan untuk gt-nya sama dengan e pangkat min t. Nah, untuk mencari mu-nya kita lakukan rumus umumnya. Mu t sama dengan eksponen integral pt dt sama dengan eksponen integral milik pt-nya tadi kan setengah, dan min setengah, jadi eksponen integral min setengah dt sama dengan eksponen min setengah t. Nah, dari sini eksponen min setengah t ini sama dengan e pangkat min setengah t. Min setengah t per 2. Nah, jadi di sini kita mencari masukkan ke rumus umumnya, di mana nilai mu t dikali reaction ditambah mu t dikali pt y sama dengan mu t dikali gt. Jadi sama dengan e pangkat min t per 2 dikali reaction tambah e pangkat min t per 2 dikali min setengah y sama dengan gt. Tadi hasilnya e pangkat min t per 2 dikali mu t nya tadi e pangkat min t per 2 dikali gt dikali e pangkat min t. Nah, di sini kita masukkan, kita ambil nilai mu t dikali reaksinya, di mana nilainya itu adalah e pangkat min t per 2 y sen. Nah, sama dengan ini dikali ini sama dengan ini, hasilnya e pangkat min t per 2 dikali e pangkat min t, hasilnya e pangkat min 3 t per 2. Jadi di sini kita integralkan yang ruas kiri dan ruas kanan. Nah, untuk integral ketemu turunan ini, maka nilainya itu hasilnya itu sendiri. Jadinya e pangkat min t per 2 kali y sama dengan integral dari e pangkat min 3t per 2 ini sama dengan min 2 per 3 dikali e pangkat min t per 2 min t per 2. Nah, untuk mencari solusinya kita pindahkan yang ini untuk e pangkat min t per 2 ini menjadi pembagi. Jadinya y sama dengan setengah 2 min 2 per 3 dikali e pangkat min 3 per 2 plus c dibagi ini e pangkat min t per 2. Jadi y sama dengan, karena ini tadi dipindah jadi pembagi, dan untuk sekarang kita jadikan pengali. Jadinya y sama dengan min 2 per 3 dikali e pangkat min t ditambah c dikali e pangkat min t per 2 e pangkat t per 2. Jadi ini adalah solusinya. Sekarang untuk membuktikannya, kita mencarinya dengan cara reaction. Reaction ditambah reaction sama dengan 2 per 3 kali e pangkat min t ditambah setengah c kali e pangkat t per 2 sama dengan ini. Soalnya y sama dengan y reaction min y per 2 sama dengan 2 per 3 kali e pangkat min t plus setengah kali c kali e pangkat t per 2 ditambah setengah kali 2 per 3 dikali e pangkat min t dikurangi setengah kali c kali e pangkat t per 2. Nah, jadi di sini kan kita bisa hilangkan yang ini. Nah, jadi untuk ini kita bagi 2 bagi 2 kan 1, jadi nilainya 2 per 3 kali e pangkat min t plus 1 per 3 e pangkat min t. Nah, jadi kan sini 2 tambah 1 sama dengan 3. Jadi tetap
jadinya 3/3 dikali E pangkat min T. Karena 3/3 itu sama dengan 1, maka tidak bisa kita bilang tidak tulis. Jadi nilainya E pangkat min T. Jadi nilai Y ini terbukti bahwa dia adalah solusi dari persamaan di atas ini. Baik, sekarang kita lanjut ke contoh soal yang kedua. Di mana persamaan yang kedua ini adalah Y aksen min Y sama dengan 2T Y pangkat 2T. Di mana nilai PT dari persamaan ini adalah min 1, JT-nya 2T 2TE pangkat 2T. Untuk U-nya kita mencarinya dengan rumus eksponen integral PT dt sama dengan eksponen integral PT-nya tadi min 1, jadi eksponen integral min 1 dt sama dengan eksponen min T sama dengan eksponen pangkat min T sama dengan E pangkat min T. Jadi di sini kita substitusikan ke bentuk rumus mu T. Jadi mu T dikali Y aksen min mu T dikali PT kali Y sama dengan mu T kali GT. Jadi mu T tadi kan hasilnya E pangkat min T. Jadi E pangkat min T dikali Y aksen dikurangi E pangkat min T min 1Y sama dengan E pangkat min T kali 2TE pangkat 2T. Jadi di sini kita ambil yang Y aksennya, jadinya mu T Y aksen ini. Jadi E pangkat min T kali Y aksen sama dengan ini dikali ini sama dengan 2TE pangkat 2T. Jadi kita integralkan ruas kiri dan ruas kanan. Integral E pangkat min T Y aksen sama dengan 2 integral TE pangkat T dt. Inilah persamaan awal pertama. Jadi kita integralkan ke bentuk integral parsial, di mana integral U kali dV sama dengan U kali V kurangi integral V kali du. Nah, misalkan U sama dengan T, du sama dengan dt, dV sama dengan E pangkat T, dan V sama dengan E pangkat T. Jadi kita peroleh integral T kali E pangkat T sama dengan T kali E pangkat T min integral E pangkat T kali E pangkat T dt. Jadi hasilnya integral T kali E pangkat T sama dengan T kali E pangkat T min E pangkat T plus C. Jadi kita teruskan lagi E integral E pangkat min T kali Y aksen sama dengan 2 kali T E pangkat T minus E pangkat T plus C. Jadi kita ambil yang aksen ini integral kali integral turunan kan hasilnya itu sendiri. Jadi E pangkat min T kali Y sama dengan 2 T E pangkat T minus 2 E pangkat T plus 2C. Jadi Y sama dengan 2 T E pangkat T dikali E pangkat T minus 2 E pangkat T plus dikali E pangkat T plus 2C kali E pangkat T. Jadi kita mulai hasilnya Y sama dengan 2 T E pangkat 2T sama dengan 2 E pangkat 2T plus 2C kali E pangkat T. Selanjutnya kita permisalkan ke bentuk ini. U sama dengan 2T, V sama dengan E pangkat 2T, U aksennya sama dengan 2, sedangkan V aksennya sama dengan 2E pangkat 2T. Jadi U aksen kita permisalkan U aksen kali V sama dengan V aksen kali U. Jadi 2 dikali E pangkat 2T E pangkat 2T ditambah 2E pangkat 2T dikali U 2T sama dengan U nya 2T.
Jadi kita peroleh 2T pangkat 2T plus 2T pangkat 2T minus 4 T 2T plus 2C pangkat T. Jadi hasilnya sama dengan 4TE pangkat 2T minus 2E pangkat 2T plus 2C 2 kali E pangkat T. Selanjutnya untuk membuktikannya kita kurangi yang Y aksen sama nilai Y. Di sini jadi kita buktikan bahwa Y adalah solusi dari persamaan awal. Jadi Y aksen min Y sama dengan 2TE pangkat 2T. Jadi Y aksennya tadi 4TE pangkat 2T minus 2E pangkat 2T plus 2CE pangkat T. Sedangkan Y aksen Y nya nilai Y nya sama dengan 2T E pangkat 2T minus 2E pangkat 2T plus 2C E pangkat T. Jadi kita peroleh ini kan tadi sama, karena lebih sama jadi tinggal 4 kali T 4TE pangkat 2T dikurangi 2TE pangkat 2T, jadi hasilnya ini 2T pangkat 2TE pangkat 2T. Jadi terbukti bahwa nilai Y adalah solusi dari persamaan Y aksen minus Y sama dengan 2TE pangkat 2T. Selanjutnya kita ke contoh soal yang ketiga, di mana persamaan yang ketiga ini yaitu T Y aksen min 2Y sama dengan sin T. Nah, jadi karena Y aksennya membuat T, jadi kita bagi T untuk persamaan awalnya sama dengan T Y aksen per T minus 2Y per T sama dengan T sin T per T. Jadi Y aksen min 2Y per T sama dengan sin T per T. Jadi di sini diketahui PT-nya sama dengan min 2T. PT-nya min 2T. Min 2 per T. Dan untuk GT-nya sin T per T. Nah, dan untuk T-nya kita cari T sama dengan eksponen integral PT dt sama dengan eksponen integral PT-nya tadi min 2 per T. Min 2 per T dt. Jadi sama dengan eksponen integral 2 integral min 1 per T dt sama dengan integral 2 min T. Jadi diperoleh sama dengan E pangkat min ln T kuadrat sama dengan min T kuadrat. Nah, selanjutnya kita substitusikan ke persamaan umum, yaitu mu T kali Y aksen min mu T kali PT kali Y sama dengan mu T kali GT. Jadi tadi mu T nya diperoleh min T kuadrat. Jadi min T kuadrat kali Y aksen dikurangi min T kuadrat kali min 2T min 2 per T kali Y sama dengan min T nya tadi min 2 min T kuadrat, jadi min T kuadrat kali sin T per T. Jadi di sini kita ambil yang ini hasilnya min T kuadrat kali Y aksen sama dengan min T kuadrat kali sin T per T. Jadi min T kuadrat kali Y aksen sama dengan min T sin T. Jadi di sini kita integralkan ruas kiri kanan, yaitu min T kuadrat kali Y aksen sama dengan integral min T sin T dt. Ini persamaan awalnya. Jadi karena integral temu turunan, jadi hasilnya itu sendiri. Jadi sama dengan min T kuadrat kali Y sama dengan min integral min T sin T dt
Nah, selanjutnya kita ke integral parsial. Dimana kita permisalkan U-nya sama dengan min T, du-nya sama dengan dt, v-nya sama dengan min cos T, dan dv-nya sama dengan sin T dt. Jadi diperoleh integral min T sin T dt sama dengan min T dikali min cos T dikurangi integral min cos D dikali dt. Jadi sama dengan T kali cos T plus sin T plus J. Jadi kita kembali ke persamaan ini sama dengan yaitu min T kuadrat kali Y. Min T kuadrat kali Y ini sama dengan T cos T plus sin T plus J. Jadi min T kuadrat ini kita jadikan pembagi, jadi sama dengan Y sama dengan T kali cos T plus sin T plus J per min T kuadrat. Jadi hasilnya Y sama dengan cos T per min T plus sin T per min T kuadrat plus J per min T kuadrat. Jadi untuk ini hasilnya sama dengan sin T per min T plus cos T per min T kuadrat plus J per min T kuadrat. Nah, di sini kita permisalkan yang sin T min T kuadrat ini yaitu U sama dengan sin T dan U aksen sama dengan cos T, V sama dengan T, dan V aksen sama dengan 1. Jadi diperoleh U aksen kali V min V aksen kali U per V kuadrat. Jadi sama dengan cos T kali T min 1 kali sin T per T kuadrat. Jadi sama dengan T cos T min sin T per T kuadrat. Nah, di sini kita permisalkan lagi untuk sin T per T kuadratnya, yaitu kita permisalkan U sama dengan cos T. U aksennya sama dengan sin T, V-nya sama dengan min T kuadrat, dan V aksennya sama dengan min 2T pangkat 3. Nah, jadi diperoleh U aksen kali V minus V aksen U per V kuadrat sama dengan min sin T kali T kuadrat min 2T kali min 2T pangkat 3 kali cos T sama dengan T sin T plus 2 cos T per T pangkat 3. Nah, jadi V aksennya kita peroleh T cos T min sin T per T pangkat T kuadrat plus T sin T plus 2 cos T per T pangkat 3 plus T per T kuadrat. Jadi diperoleh T kuadrat cos T min T sin T plus T sin T plus 2 cos T per T pangkat 3 plus J pangkat plus J per T kuadrat.